Woto niŋ i ye a je bii wo moo kiliŋolu, wolu bi naa la koteke wo ɲaadaa kiliŋolu meŋ i ye i je nuŋ kunuŋ, i tarata nuŋ URR la wo tundoo kaŋ ne. Lopitaanoo maŋ ke noo wo tundoo ɲiŋ kaŋ jee. Silaalu maŋ dookuu noo wo tundoolu kaŋ jee. Kuu kundiŋ maŋ ke noo jee. Bii niŋ i ye wolu je bii, a be ko motoo meŋ ye a loŋ ko a paanta, siifaa fula loŋ. Moto doo bi jee, niŋ a paanta, i si a dookuu noo, a ye muru naŋ siloo kaŋ koteke. Bari moto doo bi jee, wo tambita, a la paanoo tambita le, fo i ye wo kuntuŋ kuntuŋ, i ye a waafi feerayi. Bari wo mennu ɲanta ka kuntuŋ kuntuŋ, i ye i samba feerayi. Niŋ i ko i be wolu naati la naŋ ka boroo siloo kaŋ koteke, i ye a loŋ, kiliŋ fula doroŋ, i be a moyi la a paanta le walla a ye accident ke. So bii wo moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be n bulu bii, wolu le be n kunna. I marata ali la, ali la sotofeŋo, i ye koleyaa landi ali kaŋ, koleyaa meŋ landa siita, ali ye a bee je. Niŋ i naata buloolu ye kosi, kuma baalu ye fo, janjaŋo ye ke, bende kinoo domo, tantaŋo ye kosi, doŋo ye ke, a banta. Niŋ wo bota jee, a banta, ali te i je la fo karte fayi naa la koteke. Niŋ wo moolu le naata koteke, i ko i be muru la ali kaŋ ka a fo ali ye ko a bi teŋ na, a dunta jana le, a bota jana le. Bari atelu faŋolu ye ali fansuŋ assessmentoo ke. Ali ye ali fansuŋ assessmentoo ke, ali ye a juubee muŋ ne be ke kaŋ noo Gambia kono, aniŋ muŋ ne te ke kaŋ noo. Hani moo maŋ a fo moo ye. Nte Foodee te bula la moo nooma. Baroo te bula la moo nooma. Daaboo te bula la moo nooma. Foodee Danjoo te bula la moo nooma. Bari ite ka taa sukuroo saŋ ne, ite ye a loŋ i ka a saŋ joli le la. I ka taa maanoo saŋ ne, i ye a loŋ i ka a saŋ joli le la. Paasi koleyaa meŋ be laariŋ ite kaŋ, ite ye wo loŋ ne. I la dindiŋolu ɲanta taa la karambuŋo to, i la karambuŋ joo, ite ye a loŋ ne i ka a joo ɲaameŋ. I la dindiŋolu la lunch, aniŋ i la paasoo, ite ye a loŋ ite ka wo bondi ɲaameŋ. Dindiŋolu la feeto fatoo, bankoo la koleyaa be temboo meŋ to, alihaaloo meŋ to, ite maarii ye wo loŋ ne. Wo dammaa, dammaa, dammaa kaaɲanta wo la le. So, niŋ i ko Baroo ye mansakundaa le taa, a ye siloolu dookuu la le. Ko n ka ɲiŋ fo ali ye le. Ka siloo dookuu ntelu ye, wo mu mansakundaa kaŋ forcewo le ti. Wo maŋ hani ke maaneneeri ti de. Baroo, ŋa maanene siloo, wo te maaneneeri ti, wo mu forcewo le ti, because bankoo la marali kitaaboo le ye wo semboo dii président na. Tumoo meŋ na moolu kafuta ɲoo ma ka kartewo dii a la, na bankoo soto naafuloo bee be ate le bulu. Ɲiŋ 2022 budgetoo, dalasoo billion, a maŋ ke million ti, billion 34, wo le be dii la mansakundaa la puru ka dookuwo ke noo ntelu ye. So niŋ i ye wo dookuwo ke de, a maŋ ke wo ko doo ka bo Baroo la poosoo kono de. Hani, doo si a fo ko haa, Yaya Jammeh tarata jaŋ na a maŋ siloo dookuu ntelu ye, Baroo naata a ye a ke le. Niŋ i ye a je n kafuta ɲoo ma ŋa Yaya Jammeh bondi jee, a ye baŋ ka wo meŋ ke, wo le a kana ŋa a bondi jee. Niŋ Baroo fanaŋ taata fo a ye wo siloolu waali, m be the same thing wo doroŋ ne ke la. Because bankoo ɲiŋ be ɲaameŋ, ŋa a fo ali ye, bankoo ye a faŋ soto 1965. Ala naata n harijee, ŋa n faŋ soto koteke, siiɲaa fulanjaŋ 1970. Bari kabiriŋ wo time wo ka naa saayiŋ na, muŋ ne falinta Gambia? Niŋ i ko i ye kiliŋ, i ko i ye ko koleyaa be duniyaa dulaa bee. You understand? Because n ka meŋ fo ali ye, cattle tax, ninsoolu ka taxoo meŋ joo, i ye a bondi area council bulu le. Car park, i ka motoolu ɲiŋ park ɲiŋ dulaalu fonkoolu meŋ to, car park ɲiŋ, wo kodoo ɲiŋ i ye a taa i bulu le. You understand? Okay. A too duŋ, sand mining aniŋ quarry mining, i ye wo kodoo fanaŋ taa ɲiŋ moolu bulu le. A be central government le. I la source of revenue ɲiŋ bee, jamaa baa bi jee. Niŋ a maŋ ke i la ɲiŋ fonkoolu ti, bitikoolu mennu ye a loŋ ko i be luumoolu to aniŋ marisewolu to, i ka wolu le tax. Wo kodoo ka taa area council la aniŋ feŋo. Bari wo kodoo dumandiŋo dooyaata ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ moolu naata le with innovative ideas. I niŋ londoolu le naata puru ka a juubee i la revenue ɲiŋ i be a boost la ɲaameŋ. Niŋ i ye a boost noo puru ntelu la moolu la suula kuwolu mu meŋ ti. A maŋ ke lafinna kuwolu ti. Because niŋ i ko i be lafinna kuwolu solve la, wo be koleyaa la. Bari na moolu la suula kuwolu mu meŋ ti, puru ka wolu topatoo noo. So i ye ɲiŋ ne kata nuŋ puru ka wolu ke noo. Bari i ye kuu joli le ke noo jee, a siyaata le. So, nuŋ to moolu mennu tarata nuŋ jee, i maŋ ɲiŋ kuwolu le ke noo. Nuŋ to, i ye council wo council loŋ, i ye a je kompinoolu le be looriŋ jee, meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ i fansuŋ budgetoo le mu, i ka meŋ domo luŋ wo luŋ, niŋ i ka finti ka taa ɲiŋ programoolu la taariŋ, i la party la kuwo niŋ kuu kateŋolu. Kabiriŋ UDP mansakundaa naata, UDP la councilolu naata, i ye kuu foloo meŋ bayi wo le mu wo ti. Rohey Malick Lowe, moo wo moo kana kumakaŋ lamoyi, ate ye a loŋ ne n ka meŋ fo i ye. Niŋ i lafita ka a je, aduŋ i niŋ a lafita ka politikoo le kacaa, luŋ ne be a kamma, luŋ meŋ ye a loŋ ko aniŋ dulaa le fanaŋ be a kamma, i ka a bayindi daameŋ. UDP la bureau to Banjul. A ye officeoo soto jee, a ka taa a la political meeting niŋ kuu kateŋolu ke daameŋ. Niŋ i naata council, wo be ke la dookuwo le ti. Talib Ahmed Bensouda, moo wo moo ye a loŋ, niŋ i taata traffic light, a ye officeoo soto jee, araba wo araba. Niŋ politikoo le mu walla personal kuwolu le mu, ite faŋo la maakooroo walla kuu kateŋolu, i ka a bayindi wolu to. Meŋ ye a loŋ ko niŋ council la dookuwo maŋ ɲoo maa feŋ na. Aduŋ wo fanaŋ mu waatoo le ti, meŋ ye a loŋ ko a ka wo ke noo, meŋ maŋ ke a la official time wo ɲiŋ ti. So, niŋ i naata Landing Sanneh ɲolu la, Foday Danjo ɲolu la. Aduŋ muŋ ne naata naa ke fanaŋ, these people, i lafita i je la waati wo waati, i lafita i moyi la waati wo waati, i la juloo jijaa waati wo waati, i ka ɲiŋ moolu soto noo le. So muŋ ne ye a tinna m be naa la, m be m buloo bula la moolu la, ŋa wolu bondi jee, ŋa moolu naati meŋ ye a loŋ ko we are not even certain about the future. Mennu ye a loŋ ko i bi naa la, m maŋ a loŋ muŋ moo siifaalu le mu i ti. Aduŋ political trend meŋ be Gambia, wo leŋ ko ɲiŋ doolu ye kuu kendoo meŋ commencé, ɲiŋ doolu maŋ lafi wo ye continuer. So itelu bee fansuŋ moolu le naata la naŋ. I te naa la ke la feŋ feŋ ti niŋ a maŋ ke nuŋ to i tarata kuu kotoolu meŋ ke la nuŋ. Yuwarankoolu, woto ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ali ŋa hakkiloo tu a to baake. Tundoolu bee be yiriwaa kaŋ ne, niŋ a maŋ ke Upper River Region ti. Niŋ i ko i ye kiliŋ, i ko i ye saloo niŋ birijoo, fonkoolu, siloolu dookuu le. Wo saloo niŋ wo birijoolu, wo saloo niŋ wo siloolu, wo te konkoo bondi la ite la. Niŋ i taata lopitaanoo to, ite buka booroo soto noo wo to. I diŋolu la karambuŋo, i la taa niŋ naa paasoolu niŋ karambuŋ joolu, wo siloo te wo ke noo la ite ye. Kuu kende le mu ka siloo dookuu. Aduŋ kuu le fanaŋ mu meŋ ye a loŋ ko a mansakundaa kaŋ farloolu ti pour ka wo siloolu dookuu. Ite le hakkoo le mu wo ti meŋ be mansa kaŋ na. So woto kamma la m be diyaamoo daŋ na jaŋ, ka moolu bee tentu ka ali jayi mennu be ɲiŋ forumoo to, aniŋ moo koteŋolu be ɲiŋ kumakaŋo moyi la. N si n hakkiloo tu, m be kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko i be fo kaŋ. Niŋ i fota ite faŋo na moo la hakkili miiroo to, meŋ niŋ tooɲaa taata ite faŋo be wo loŋ na le. Aniŋ ali a juubee jumaa le ka ɲiŋ kumoo fo n ye. Doo la mee politikoo kono, maa ke naa ye politikoo londoo soto de. The typical example is Adama Barrow. Bii, Adama meeta nuŋ politikoo kono, bari bii a ka kumakaŋolu mennu fo, aniŋ moo meŋ meeta politikoo kono, wo kumakaŋolu maŋ ke kiliŋ ti de. Woto ali ŋa hakkiloo tu baake, URR-nkoolu, ali abaraka baake. M be kuma doo fanaŋ fo la le, wo le mu ko, ŋa kuma doo moyi i be a fo la ko, wo le mu ko, fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i be i sayindi kaŋ naŋ ko, Lawyer Ousainou Darboe le ye wo fondinkewolu la wo sayin ko i ka i sayindi naŋ. Ɲiŋ mu filindiri kumoolu le ti. A tenfata tooɲaa la baake le. I ye a loŋ hadamadiŋo faŋo niŋ i be kumoo fo la londoo soto a to. Walla niŋ i maŋ londoo soto a to, ɲininkaaroo ke pour i si wo londoo soto noo. Mansakundaa ka taama ɲaameŋ, ite maŋ feŋ feŋ loŋ wo to, ite ko i ka naa loo le ka wuri, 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 ka a fo moolu ye ko ɲiŋ ne be keriŋ. Wallahi, i ɲoŋolu doroŋ ne be i lamoyi la i la de. Ŋa a fo ali ye ko, nte tarata nuŋ dipitee buŋo na tumoo meŋ na, m ye ɲiŋ questionoo ɲininkaa, ɲininkaaroo ɲininkaa, ka a fo Ousainou Darboe ye ko, ŋa a moyi ko ali ye siɲeeroo le ke feŋ na, meŋ ye a loŋ ko ali be moolu sayindi kaŋ naŋ, ka i bondi Tubaabuduu, ka i naati naŋ. Wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ hani ke UDP ka dipitee ti, wo mu dipitee doo le ti meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ UDP te kuu kiliŋ kunna. A ko a ye, i ye a moyi teŋ ɲaameŋ, n fanaŋ ŋa a moyi wo ɲaa le. Bari m be kuma kiliŋ fo la ate la dipiteolu ye ko, nte ka taama, nte ka dookuwo ke ɲaameŋ, aniŋ moolu ka meŋ fo, wolu janfata ɲoo la le. Because nte la dookuwo meŋ ti, niŋ mansakundaa bi taa duŋ na kuu to pour ka feŋ siɲee ka moolu sayindi naŋ, wo ɲanta naa la National Assembly, National Assembly le be a juubee la, fo a ɲanta ka ke le, fo a maŋ ɲaŋ ka ke. Wo tumoo n si naa juubee a ɲanta ka ke ɲaameŋ. Kabiriŋ a ye a jaabi, ate maarii maŋ naa kuma soto, a be ɲininkaaroo, a be further questionoo meŋ ɲininkaa la koteke. Kuwo deeta wo le to. I ye a faamu? Bari wo booriŋ koolaa, n na former vice president, Isatou Touray, aniŋ n na former interior minister, i ye i invite National Assembly, wo luŋo a keta ɲoo tuumaloo le ti, no ite le ye a sign, no ite le ye a sign, no ite le ye a sign, no ite le ye a sign. Saayiŋ Ousainou Darboe daa bota kuwo to le fereŋ. Ɲiŋ moo fuloolu tarata ɲoo sabaa la le nuŋ. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko fo ŋa ɲiŋ fo ali ye, ali ye a loŋ. Ɲiŋ melu ka ɲiŋ fo ali ye, i la nunto politikoolu ka ke ɲaameŋ. Hani saayiŋ i la fo politiki siifaa kiliŋo le muruta naŋ. Gambiyanoolu, ali kana soŋ ŋa n hakkiloo dii ɲiŋ moolu la i ka a tiɲaa. Ali ŋa exampleoo juubee, ɲiŋ bankoo muŋ ne ye a tinna a maŋ tara taa kaŋ, a ɲanta ka taa ɲaameŋ. Bari typical exampleoo juubee, ali kartoo fayi nuŋ moolu mennu ye nuŋ. The likes of Foday Danjo, Basse Area Council, the likes of Landing Sanneh, the likes of Rohey Malick Lowe, the likes of Talib Ahmed Bensouda, Lamin Bojang ɲolu. Ali kartoo dii ɲiŋ moolu mennu bee la, ali a juubee ɲiŋ ye muŋ kuulu le ke noo ali ye with the limited resources. Kodoo dumandiŋo meŋ ye a loŋ ko a tarata i bulu. Koleyaa be duniyaa dulaa bee le to, haa. Bari ntelu la bankoo la koleyaa ɲaa niŋ banku doolu la koleyaa ɲaa te kiliŋ ti. Because niŋ i naata Tubaabuduu, i ka a tara ko kabiriŋ coronavirus naata, a ye duniyaa koleyandi duniyaa moo bee le bulu. I la mansakundaalu loota, niŋ meŋ maŋ tara dookuwo la i la bankoo kaŋ, i ka kodoo le bondi ka a dii i la pour ka a je i si i la buŋo joo noo ɲaameŋ, aniŋ i si domoroo ke noo ɲaameŋ. Hani i maŋ moto ɲimmaalu borondi noo, i maŋ kuu doo ke noo. Dulaa doolu fanaŋ bi jee dookuu dulaalu to, i ka esansoo kuponoo maa le dii ite la. I buka kodi maa le, bari i ka kupon maa dii i la le. Wo mansakundaalu ye wo taa noo i la moolu kaŋ. Ntelu ye a, kabiriŋ Gambia mansakundaa kafuta ɲoo ma, ŋa kodoo dii i la pour i ye domoroo saŋ ka a dii banku diŋolu la. Ali a juubee i ye wo talaa ɲaadii le. It was based on nepotism. It was based on favoritism. It was based on partition and it was based on corruption. Ɲiŋ ne keta kuwolu ti mennu ye a loŋ ko i ye wolu le taamandi jee. Dulaa doolu ye tuloo soto, dulaa doolu maŋ maanoo soto, dulaa doolu ye maanoo soto, dulaa doolu maŋ sukuroo soto, dulaa doolu ye sukuroo soto, dulaa doolu maŋ ɲindoo soto. So i ye a ke teŋ ne, wo koolaa bee labanta muŋ ne ti, i ye a kodoo bee pusur pasar le, fo a diyaata itelu ɲaama, i ye a ke wo ɲaa. Fo ntelu lafita ɲiŋ banku siifaa la, ɲiŋ banku siifaa ntelu fanaŋ lafita ɲiŋ ne teetee la, ŋa a duŋ diŋolu bulu baŋ, wolu fanaŋ ye a duŋ i diŋolu bulu? Gambianolu, when are we going to wake up from our slumbers? Ŋa a try baake. Wo ɲaadaa kotoolu mennu ye a loŋ ko kunuŋ Yaya Jammeh, i pareeta ka Yaya Jammeh ke ntelu bulu kinti. Ŋa a loŋ ko hani bii n niŋ wo moo kiliŋolu le be ɲoo la. Gambia, a tambita wo le la bii ko m be siikuwolu le duŋ la n faŋo dammaalu kuŋo kono. Nte mu Fuloolu ti, nte mu Sarahuloolu ti, nte mu Mandinkoolu ti, nte mu Mandinkoolu ti. Bari sii te jee Gambia, m maŋ a fo sii te, siyo meŋ be tara Gambia, n niŋ a maŋ ɲoo maa, a maŋ siyaa de. Parce que n na baadiŋolu be futuuriŋ Sarahule kundaa, i te baŋ na jee. N na baadiŋolu be futuuriŋ Fula kundaa, aduŋ n na baadiŋolu ye Fuloolu futuu. Niŋ i taata Joolaa kundaa, a keta ɲaa wo ɲaa n siiɲoolu, walla n na kafuɲoolu, wolu mu Joolaalu le ti. Manjaakoolu, n siiɲoolu, n na kafuɲoolu mu Manjaakoolu ti. Suruwaalu, m be futuuriŋ Suruwaa kundaa le, Suruwaa kundaa be futuuriŋ jee. So, i be a je la ko Gambia kono, niŋ meŋ ko i be siikuwo ke la, komi i ka ɲiŋ ne dundi moo bee kuŋ kono. Ali kana kartewo dii UDP nkoolu la, kana kartewo. Bari n si a fo ali ye ko ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa, ɲiŋ maŋ ke UDP karte fayi ti de. Ɲiŋ mu atelu faŋolu la karte fayoo le ti. Ali a juubee who is more potential. Jumaa le si dookuwo ɲiŋ ke noo atelu ye. A maŋ ke komi nunto, niŋ programoolu sotota Basse Area Council, ko n lafita fueloo la, ali m maakoyi fueloo to, n ka taa ɲiŋ programme kaari le, APRC programme kaari le la, walla n ka taa ɲiŋ fonko programme kaari le la. Niŋ ali lafita ali la baŋ, ali la dulaa ye, a ye muruu komi a tarata nuŋ ɲaameŋ, ali kartewo dii i la. Bari ŋa a loŋ ne ko ali te wo ke la. Bayiri bii koleyaa meŋ be URA nkoolu kaŋ, koleyaa meŋ be Gambiyanolu kaŋ, ali ye wo koleyaa, ali ye a kalamuta le. Woto ŋa a loŋ teŋ.